Адэкӏэ. Он ведет по прямому пути, кого пожелает, и защищает падении и охраняет их от вреда по своей милости. Иджы Аллаху Теалэм цӏыхур къигъэщӏа, ищӏэнури ещӏэ. Иджы зыхуейр еузэщӏ, зыхуейр и диным треш, зыхуейр и диным къреш. Икӏи къехъумэ, щехъумэ, гуэныхьхэм щехъумэ, узхэм щехъумэ, нэгъуэщӏ теухуауэ къехъумэ. Мис ар зыхуищӏэр хэт? Езыр хуэупсу хуищӏуращ, зым хуоупсэ абыкӏэ. Мыдрейр егъэгъуащэ, гъуэгу захуэм треш, треху, утыкум къренэ, егъэунэху, егъэунэхъу. Ар икӏи езым и захуагъэм къыхэкӏыу. Мыдрейм хуэдэу хуещӏэ, хуоупсэ, мыдрейм хуоупсэ, ауэ хуитщ хуэмыупсэну. Зыхуейм хуэупсэну хуитщ, зыхуемейм хуэмыупсэну хуитщ. Мис ауэдэу щыт Аллаху Теалэм и бгъэдыхьэкӏэ. Ауэдэу щхьэ щыт? Абы зыгуэрым жиӏауэ нэфӏ-ней ӏуэхум хэлъура? Зым хуищӏу, адрейм хуимыщӏу, зым ириту, адрейм иримыту. Тӏуми, зыхуэфащэм ирет, зыхуэмыфащэм ирит. Зыхуэфащэр хэт? Хэт зыхуэфащэр пхужыӏэну? Диныр зезыхьэ псом яхуэфащэ. Уэ пхуэмыфащэу диныр зыбохьэ жыпӏэфыну цӏыху. Уэ пхуэмыфащэу Аллаху Теалэм къуитауэ мы диныр зыбохьэ. Пхужыӏэну? Дэ дауэ зэрыжыпӏэну? Диныр тэмэму зыӏыгъым хуэфащэм зэрехьэ Алыхьталэм фӏэлӏыкӏыу. Ауэ къемэт махуэм цӏыхур Аллаху Теалэм зыхуигъазэу сэ мобы узэрыхуэупсам хуэдэу динкӏэ сэри хьэ къысхуэмыупсарэ, сэ мыхьэр си натӏэ къиптхыу жыхьэнэмэр си натӏэ хэпщӏа жиӏэу увыжмэ. Хъуну ауэдэу жиӏэфыну цӏыхум къемэт махуэм ауэдэу си натӏэхэр къиптхат. Мыдрейм жреӏэ, мыдрейм илъагъуркъэ, мыдрейм. А? Мыдрей зымыщӏым илъагъуркъэ ар, къекӏуэкӏыр илъагъуркъэ. Сыт илъагъур? Диныр зэрызэрахьэри, къэгъэщӏэныгъэ зэрыщыӏэри, нэгъуэщӏри, цӏыхур зэрылӏэри, къызэрытэджыжри, зэсэщӏэмыгъурэ. Ахэр псори илъагъуркъэ, абы зыхуигъэзэну хуейуэ щытмэ, хьэ имылъагъурэ, езыр дунейм тет. Дунейм и нэпсеягъэм дехьэхри. Жепӏэмэ, жепӏэмэ, отказываться ищӏыркъэ, хьэуэ, сэ модрей, мыдрей схущӏыхьэкъым, сэ пщэдей пщэдей. طيب Аллаху Теалэм еузэщӏ зыхуэфащэ. Ауэ зыхуэфащэр къэзылъыхъуэрэ, абы хуейрэ, абы хущӏэкъурэ, ар къэзылъыхъуэрэ. Мис абы тынш щещӏ. Мыдрей утыкум къренэ, абы щытмэ езыр хуейтэкъым, езыр хущӏэкъутэкъым, езым и нэр абы къыхуикӏтэкъыми, абыкӏэ азаб къытрелъхьэ, тезыр къытрелъхьэ. Ар зэпкърызыхыжыр сыт? Аль-Лейл сурэм فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى жиӏэм къыбгурегъаӏуэ. Лӏо абы къикӏыр. Цӏыхум итыпхъэ мылъкум щыщу хэгъэкӏыпхъэр хигъэкӏмэ. Аллаху Теалэми фӏэлӏыкӏмэ. وصدق بالحسنى а дахэри и фӏэщ хъумэ. Лӏо дахэр. Динра и пэублэм щӏэдзауэ икӏэм нэсыхукӏэ. Мис ар тыншым тынш хуэтщӏынущ. А тынш жиӏэр а жэнэтра, тыншыпӏэ здэщыӏэра. Мис абы и кӏуэныр тынш хуэтщӏынущ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр цӏыхум езым къыбгъэдэкӏыура. А жэрдэмыр езым дей къыщежьэура. Езым ищӏэну хуейуэ къыщыдилъагъум дей Аллаху Теалэм, Аллаху Теалэм езыми псынщӏэ щещӏри, жэнэтым зэрыкӏуэнур псынщӏэ щещӏ. Мыдрейр щэ وأما من بخل واستغنى, мыдрей мылъкум дихьэхар, нэпсеягъэм зыщӏиубыдар, Аллаху Теалэм хуэмыныкъуэжуи къызыщыхъужа цӏыху, мо дахэри зи фӏэщ мыхъуа, ар икӏи модрей гугъу, гугъуехьыр здэщыӏэр кӏуэныр псынщӏэ щытщӏынущ. А здигъэзам нэхъ псынщӏэу кӏуэну тынш хуэтщӏынущ абы икӏи. Абы и къикӏыр сыт? Абы и къикӏыр цӏыхум езым къыхихыжура, цӏыхур абыкӏэ зишийурати, а зыздишиймкӏэ яшия, абыкӏэ шияуэ къэна. Аращи, цӏыхум езым ири къыщожьэж ар. Ауэ а къыщежьэжри Аллаху Теалэм и щӏэныгъэм икӏыу, Аллаху Теалэм и ухыныгъэм икӏыу щыткъым. Къурӏэным деплъу щытмэ, нетӏи дыкъеджа абы, абы ещхь гуэр. Инна Аллаха ла яхди ал-къаума ал-кафирин, жи. Дауэ абы къикӏыр? Аллаху Теалэм иузэщӏ гъуэгу захуэм тришэм куфр зыхэлъыр. Езыхэм къыхахыжауэ куфр зыхэлъхьахэр иузэщӏ. Ар Аллаху Теалэ къыфӏищауэра, езыхэр хъуауэра? Е Аллаху ла яхди ал-къаума ал-залимин, е ал-къаума ал-фасикъин жу, мис а лей зезыхьэхэр, фискъ зыхэлъхэр. Мис ахэр Аллаху Теалэм иузэщӏ, хэт имыузэщӏ? Мис ауэдэ хьэл зыхэлъхэр жура? А хьэлыр дэнэ къыздикӏар? Езым ябгъэдэлъура, езым къабгъэдэкӏыжура? Цӏыхум Аллаху Теалэм лей кърихым, атӏэ цӏыхум езым и щхьэ лей ирихыжура? Зыхуэфащэм хуэфащэр ещӏэныр, зыхуэфащэм хуэупсэныр, зыхуэмыфащэм нэгъуэщӏыр ещӏэжыныр, ар Аллаху Теалэм и хьикмэтым къозэгъ. Лӏо хьикмэ къикӏыр? Ӏущагъым, нэгъуэщӏи хъуну. Цӏыхуфӏым фӏым хущӏэкъум, фӏым хуей нэгъуэщӏ гуэр къригъэхъулӏэу, ӏей гуэр къригъэхъулӏэу, ӏейм хуей фӏы къригъэхъулӏэу. Ауэдэу щытатэмэ, Аллаху Теалэ лей зэрихьэу арат, ара? Мис а зулым жыхуиӏэр хэлъу арат. Ауэдэу щыткъым, атӏэ зэрыщытыр мыдрейм хуэдэу. Къурӏэным тӏэу, щэ, плӏэ къытригъэзэжу аят гъэщӏэгъуэн гуэрхэм хэт. А гуэныхь зылэжьыр, а гуэныхьымкӏэ ерыщхэр, ягугъурэ абыхэм мыдрей ӏиман зыбгъэдэлъу ӏуэхуфӏ зылэжьхэм яхуэдэ тщӏын ягугъурэ жери. Айтӏур зэхуэдэ тщӏын ягугъурэ я псэуныгъэри я лӏэныгъэри. Ягугъуу щытмэ, ущоуэ абыхэм я гупсысэкӏэр ӏейуэ къуаншэщ жерикӏи. Ар зы е афэнэджалул муслимина калмуджримин жиӏэу. Дауэ абы къикӏыр? Муслъымэнхэмрэ мыдрей муджримхэмрэ. Муджримыр щӏэпхъаджэ зылэжь цӏыхура, щӏэпхъаджащӏэ щӏэ цӏыхура. Абыхэмрэ муслъымэнхэмрэ зэхуэдэ тщӏын фи гугъура, малакум кейфэ тэхькумун, дауэ фызэрыгупсысэр, дауэдэу зэрытефщӏыхьыр, жерикӏи. Абыхэми щхьэусыгъуэ гуэр яӏэ, атӏэ Цӏыхум дунеягъэкӏэ зыгуэр къехъулӏэмэ, адрей дунейми апхуэдэу къыщехъулӏэн щигугъэ щыӏэ. Иджысту Аллаху Теалэм мылъку гуэр къритауэ щыщытмэ, Аллахьым и нэфӏ къыщыхуауэ къритауэ, ар къыщритакӏэ и нэфӏ къыщыхуащи, адрей дунейми ауэдэу щытын хуейуэ егупсыс щыӏэ. Е ар я фӏэщ мыхъуххэу щытми адрей дунейр, зыгуэркӏэ ар щыӏэ хъумэ, абыи мыуэду щытынущ жаӏэр. Иджысту ди ӏуэхур зэрыщытам ещхьу абдеи щыхъужынущ жаӏэр. Мис ар ауэдэу зэрыщымытыр къажриӏэурэ фимыгугъэ, иджысту зэрыщытым хуэдэу адрей дунейм зэрыщытым. Мыр гъэунэхупӏэура. Аллаху Теалэм мылъкур фӏыуэ илъагъум имылъагъум ирет жиӏэ, ауэ диныр фӏыуэ илъагъум фӏэкӏэ ирит. Мис а япэм нэгъуэщӏ дерсхэр щекӏуэкӏым къыхэдгъэщтауэ щыта, мис а гуэныхькӏэ ерыщхэмрэ мыдрей ӏуэхуфӏ зылэжьхэмрэ зэхуэдэ тщӏын я гугъура? Ахэр зэхуэдэ тщӏын я гугъура, жызыӏа аятхэм теухуауэ Тамим ад-Дари жери сахьаби гуэр щыӏа, радий Аллаху анху, абы и хъыбарыр куэдым деж къыщыхощ. Мис а Дэджал теухуауэ хъыбарыр къэзыӏуэтэжар ара, адэкӏэ тарауихь нэмэзым и бжыгъэм теухуауэ Ари къызыбгъэдэкӏахэм ящыщ Тамим. Тамим, радиаллаху анху, Къурӏэным къеджэу Каабэм дей, мис а макъам дей щыту Къурӏэн къеджэу макъамыр фощӏ. Сыт жи мы макъамыр зищӏ? Дэ Ибрахим и макъам астеувауэ щытар. Мис абдей щыту Къурӏэн къеджэу абы нэсри жи, ар и гум щӏыхьа жи егъэлеяуэ. Къытригъэзэжу, егъэлеяуэ зэман кӏыхькӏэ а зы аятым къытригъэзэжу, къытригъэзэжу и нэпсыр къежэхыу тетащ и нэмэзым. Щытмэ, уегупсысу щытмэ, купщӏэшхуэ хэлъщ абы аят. А гуэныхькӏэ ерыщхэмрэ мыдрей зыхуэсакъыжу фӏы зылэжьыну, фӏы псапэ зылэжьыну абы хущӏэкъухэмрэ зэхуэдэ тщӏын жызыӏэ. Ауэ ар сытыт ар и гум щӏыщӏыхьар? И гум щӏыщӏыхьар фӏэгуэныхь хъурат мо гуэныхь зылэжьхэр. Дэ сыт? Езым и щхьэ щхьа гузавэурат, мис а мыдрей ӏей мыхъумыщӏэ жыхуаӏэр зыхэлъхэм дэри ящыщ дыхъумэ, дыкъыхадзмэ мыкӏэ жиӏэу гузавэурат. Ауэ нэгъуэщӏу гупсысэнкӏэ хъун цӏыхур, ауэдэ аятхэм къеджэу щытмэ, езыр фӏы гупым ящыщщ, модрейхэр нэгъуэщӏым щыщу, занщӏэу и щхьэр абыкӏэ кӏуэрэ абыхэм яхуихьу. Ар дэтхэнэ зыми къытщыщӏынкӏэ хъун. Зыгуэр дыщедаӏуэм дей уаз ирехъу, нэгъуэщӏ ирехъу, хъутӏбэ ирехъу. Япэ дыдэ жаӏэр ди щхьэ хуэтхьыжу дыщытын хуейуэра. Ауэ цӏыхум ищӏэ сыт, куэдым ящӏэ сыт, занщӏэу зыгуэр и нэгум къыщӏегъэхьэ а жаӏэм теухуауэ. Мис абы теухуа, абы ехьэлӏащ, жаӏэу абы хуахьыну хэтщ занщӏэу. Езым я щхьэ къыхагъэкъэбзыкӏ. Ауэ абыкӏэ къыхэгъэкъэбзыкӏауэ хъущтмэ, хъарзынэт, арауэ укъыхэгъэкъэбзыкӏа хъуну. Фудейл, رضي الله عنه мы аятыр мис ауэдэу щызэхихам, абы ӏейуэ игу щӏыхьауэ щытащ икӏи. Абы иужькӏэ жиӏэт, дэтхэнэ гупырауэ пӏэрэ сэ зыщыщ сыхъуну, жери. Икӏи цӏыхур цӏыхухэр зэхуэдэ хъункӏэ ӏэмал иӏэ. А псапэмкӏэ ерыщымрэ псапэмкӏэ щхьэхынымрэ, щӏэныгъэншэмрэ щӏэныгъэлӏымрэ, жейм дихьэхымрэ жейм дезымыгъэхьэхымрэ. Ахэр зэи зэхуэдэ хъунукъым. Муслъымэнагъ зыхэлъхэмрэ муслъымэнагъ зыхэмылъыххэмрэ зэхуэдэ зэрымыхъунум хуэдэ къэпсу, муслъымэнагъым и кӏуэцӏкӏи а хэтхэри зэхуэдэ хъуну, ахэри щхьэж илэжьам теухуауэ зэщхьэщыкӏыну. Уеблэмэ жэнэтым ауэдизкӏэ щхьэщыкӏынущи, иджысту удэплъейрэ мо вагъуэ итхэм, адэ хэт вагъуэм ещхьу, ахэр зэрыплъагъум ещхьу, зэуэдэу адэ жыжьэ щыӏэу ялъагъунущи. Ауэдизкӏэ яӏэтыну языныкъуэр икӏи я ӏуэхуфӏхэм теухуауэ, я псапэ илэжьахэм теухуауэ. Ауэдэ зэрызэщхьэщыкӏыну къыбгурызыгъаӏуэ хьэдисхэм ящыщщ мис ар. Зыр шэхьиду Аллаху Тэхьэлам и гъуэгум тету дунейм ехыжауэ, мыдрейр абы иужькӏэ зы илъэскӏэ псэужри дунейм ехыжати, пщӏыхьэпӏэу ялъэгъуат ар. А иужькӏэ дунейм ехыжар мо ипэкӏэ дунейм ехыжам япэ ищыжауэ, нэхъыфӏ къыхуагъэфэщауэ. Ар ягъэщӏагъуэ алейхи сэлату уэсэлам щыжраӏэжым, ар дауэ, жари икӏи. Ар зи дауэр жиӏа илъэсым и кӏуэцӏкӏэ нэмэз дапщэ ищӏа, нэщӏ дауэдиз иӏыгъа, сэдэкъэуэ дауэдиз ищӏа. Мис абыхэм теухуауэ иӏэтауэращ Аллаху Тэхьэлам а цӏыхур. Цӏыхур дунейм щехыжым и дей хущӏогъуэж дэ егъэлеяуэ зэману игъэкӏуэдам, уеблэмэ сэлам къудейм теухуауэ. Хьэи сэлам езмыхарэт, хьэи къызахамэ езмыхыжарэт жиӏэу, абы и псапэми хьэ зыхэзгъэкӏыжа жиӏэу, ар дыдэм теухуауэ йодзэкъэж япэкӏэ. Ауэ абыкӏэ улъэӏэсыжыну. Ар тӏэкӏу дытекӏа хъуа, ара? Къыдогъэзэж. Къыдогъэзэжри икӏи ди зэманым доплъ. Дэнэ здынэса? Жеигъуэ хъуа? Фи жеигъуэм мырэ фи къэушыгъуэмрэ пыщӏа мы зэманыр фхуейми фхуэмейми. Сыт адэкӏэ къакӏуэр? Он издевается судить, кого пожелает, и унижает, и изменяет страдания по своей справедливости. Ар жытӏа. Все творения подвластны его воле, находясь между его милостью и его справедливостью. Ар жытӏа, ар я дыдэра. Он превыше того, чтобы иметь противоположного или равного себе. Адэкӏэ пещэри وهو متعال عن الأضداد والأنداد. Хэт ар жызыӏа? Къурӏэн аята? А? Зыгуэр усэ дахэу къеджати, صدق الله العظيم жиӏэт жытӏэ. Абы ещхьу зыгуэр жыпӏэнкӏэ хъунщ. Мы Къурӏэным езым и псалъэура къыхьауэ. Аллаху Тэхьэлар жи. Аддадхэми, дидхэми, андадхэми, нидхэми яхэӏэтыкӏащ. Дидыр цӏыху е зыгуэрым пэщӏэувауэ щытра, зыгуэр иримыгъэщӏэну. Мыр уэзгъэщӏэну, мыбы ухуейми сэ уэзгъэщӏэнукъым, жиӏэу къоув. Нидыр езым къыбгъэдэувара, уэ пщӏэ дыдэм хуэдэу, ар дыдэр сэри сщӏэнущ, жиӏэу. Мобыи мыдрейми хэӏэтыкӏащ, жи Аллаху Теала. Езым гуэгъу гуэр иӏэм, езым хуэщӏэм хуэдэ хуэщӏэну. Ара нид жыхуаӏэр. Езым ищӏэ иримыгъэщӏэну мокӏи къэувыну зыри иӏэ, зыри щыӏэкъым. Ахэм псоми хэӏэтыкӏа атӏэ Аллаху Теалэм сытри хуэщӏу, сытри ищӏу, зыхуей и кӏэм нигъэсу ара. Цӏыхум зыгуэр трищӏыхьу, щӏэнщ жиӏэу мурад ищӏу, ауэ ирамыгъэщӏу, ӏуэху и кӏэм нимыгъэсу къэхъуэ куэдрэ. Е зыгуэр иригъажьэр икӏи къызэпаудыж. Е иригъэжьэхэну хузэфӏэмыкӏыхыу мэхъу. Ар цӏыхум и сыфэтхэм щыщщ. Абы щытмэ, цӏыхум езым хуэдэ цӏыху щыӏэ. Езым хуэдэ гуэрым дунейм тетщ, и щӏэныгъэ теухуауэ, и лэжьыгъэ теухуауэ, и зэфӏэкӏ теухуауэ зыгуэр щыӏэзи, къыпэщӏоувэ. Ауэ Аллаху Теалэм ауэдэ абы дей къыщекӏуэкӏыххэ. Зыгуэр мурад ищӏамэ, и кӏэм нэмысынкӏэ ӏэмал иӏэм. Зыгуэрым зыгуэр иритыну мурад ищӏамэ, ар абы ирезгъэтынукъым, жиӏэфынукъым зыми. Зыгуэр иӏэтыну мурад ищӏамэ, ар езгъэӏэтынукъым Аллаху Теалэм, жиӏэфыну зыгуэрым. Зыми жиӏэфынукъым, атӏэ и кӏэм нигъэсыну. Пегъэмбарым, алейхи сэлату уэсселам, и дуахэм ящыщу щыта фард нэмэзыр зэфӏэкӏа иужькӏэ Ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах, лахул мульку ва лахул хьэмд. Мис ар зэфӏэкӏым акӏэ сыт жиӏэтэр? Аллахумма ла маниа лима а'тайт ва ла му'тия лима манат ва ла янфау зал джадди минкал джадд. Жыфӏэра? Ар жымыӏэу дауэ? Фи ӏуэху дауэ зэрыщыт? Мис ар жиӏэу щыта, я Аллахь, уэ зыгуэрым зыгуэр ептыну мурад пщӏамэ, ар къэзыгъэувыӏэн щыӏэкъым. Уэ йумытыну мурад пщӏамэ, ар абы езытын щыӏэкъым. Мыткӏэ зыгуэрым зэфӏэкӏ гуэр бгъэдэлъу щытми, а и зэфӏэкӏыр сэбэпынагъ абы къекӏыжынукъым, уэ езым абы сэбэпынагъ хыумылъхьэмэ, жиӏэу. Ар зэгъэщӏэну е зымыщӏам. Ар щӏыжытӏэр Аллаху Теалэм зыгуэр мурад ищӏамэ, ар къэзыгъэувыӏэн щымыӏэу ара.